Улуғ хазанға мин потхыны хайнадып, сахтап полбин тур мин, аарлығ аалҷыларым. Мындағ алғыснаң Аршан аалдағылар чиит ӱгретчіні наа чуртынзар киргеннер. Екатерина Шевлякова орындағы школазар пылтыр ла килген. ХГУ-ны тоосхан усты Алтай аймаандағы ӱлгӱлер паза школа устағҷылары пеер хакас тілін апарарға чӧптеп алғаннар. Пастап чоох ӱр нимес тустаңар ла парған полза, амды кирек саңай алыс парыбысты. Чиит ӱгретчее аалда тикке чурт пирілген. Ол танығлығ киректі пайрамнабызарға паза тура кӱлӱзін читірерге аймах пазы Ирина Войнова позы кил парған. Анаң хада аймах чӧбінің депутаттары паза аал чӧбінің устағ-пастаа аланнар. Сағынмаам, что иди табырах. Вообще, киліс пір сағынмаам, может, вообще, может, чайғы, может, вообще паза чылға, всё равно, чурт мында піди тура аларға, ну, табырах нимес, андағ ниме кирек. Конечно, мин ӱрт парғам, и что всё равно кізі туразында чуртирға, и пус туразында чуртирға совсем пасха. Аннаңар, конечно, мин ӱрт парғам, уғаа чахсы ниме, что піди чиит специалисттерге мындағ полызығ пирчелер, аннаңар алғызым читірчем прай пастыхтарға, Лариса Николаевнаға, хайзы мині пеер кӱстебеен, че піди тартпаған, я. Екатерина Борисовна Алтай аймаанда чурт алған пастағы ӱгретчі полча. Аның апсаа Пох аалдаң, че ол сағам мобилизация хабылып, чир-суун арачылапча. Аннаңар даа пайрамда аралас полбаан. Андағ даа полза, аймах синінде алылған программа чуртасха киріл сыхханына кӧп чон ӧрінген. Бюджетте ол кирекке 10 миллион салковай кӧрілче. Пу тура наа даа полбаза, 800 000 салковайҷа тур парған. Аны Екатерина Борисовна школа паза олған садына чағын ползын тіп таллап алған. Аймахтағы бюджетте салылған ахча тізең, амда пис-алтыҷа чуртха чидер. Че орындағы устағ-пастағлар мының на тохтирға сағынминчалар. Пу чылдағы республика бюджетінде чиит устарға чурт аларға 50 миллион салковай кӧріл парған. Анаң кӧмес полызығ алар айланыс правительствода хаҷанох чатча. Оңдай киліскенде ле, ӱгредіг устанызы чиит ӱгретчінің табыранҷа чӧптезіг идібіскен. Аршан аалында хакас тілін ӱгретчең кін азыл парғанда, мында тіл пілчеткен устар ам даа кӧп киректелчелер. Мин пастап пеер килер алнында сағынмаам, что иди халар мында, ну, тоғынарға. Сағынғам, ну, килерім, временно тоғынмалым. Мин килгем Сергей Кичеевтің, пістің ӱгретчі мобилизованныйдың орнына. Аннаңар мин сағынмаам, что мағаа мында чурт пирерлер. Ну, ам уже иди пол парғанда, халғанда сағыстар пар, алнынзар тоғынарға, палаларды ӱгредерге, сағынчам, ӱрге ам халарым мында. Алтай аймааның пазына Ирина Войнова килерінең орындағы школаларға 100 азыра ӱгретчі алылған. Че пу тоғыс мының на тоозылбас. Аршандағы ла ортымах школа ам даа орыс тілі, математика, химия паза биология ӱгретчілері киректелчелер. Пӧгінде ідӧк аймахтағы имнег тураларынзар имҷілерні, фельдшерлерні паза медсестраларны тартып алары турча. Республикада бюджет тоғынҷыларына пір синніг чыл ахчазы турғызыл парғанда, аймах аалларзар устарны чуртла пиріп тартып аларға чарир полтыр. Альберт Кулумаев, Антон Новожилов, Алексей Бурнаков, хабарларға.